Hitivekin Thuthang ṭha thawn pawlkom awk theinak ding caan sunglawi in petu Pathian hmin kan thangṭhat ih, tusun ah kum khat voikhat te kan neih sunmi nubu Sunday ah Thuthang ṭha sim ding ih ṭuanvo in petu nubu pawl tlun khalah tampi lungawinak ka nei. Voikhat ah misual ral, racist deuh a simi pacang pakhat kha sammetnak dawr ah a va feh ih mi pakhat kha sam a metter. Sam a metter ih a zoh, a zoh, a zoh ih sammettu nih khin a ṭih phah nawn nain ziang khal sele a mithmai umdan kha zoh tikah a sam a metsak. A ṭheh tikah sammet man a pe ding hmangte vun ruat ah sammet man lo pek ding ka nei lo. Ka neih tikah ka lo pek sal leh ding a ti. Dawr neitu pa cu beidong takin a um. Ni thum ni li hrawng a si tikah cumi sammettu pa kha fala pakhat thawn a ra ih cuih dawr ah kha dawr neitu pa, kan dung ih ka sam i metsak man ah hi nu hlawhhlang nu hi na hrangah sammet man ah ka lo pek a ti. Cucu sammettu nu pa nih a zoh, a zoh ih, cumi lak ding cu, cohlan ding ti cu a duh lo. Ka lak lo ding a vun ti zik zawng a meithal a vun phorh, na lak lo le hi tusun hi thih ni si a ti. Cutikah lak ding le rem ti lo, lak lo ding le ṭih. Cuti cun ziang khal le ti a vun cohlang. Cumi nute cu thu a vun relpi tikah zaangfak zazet a duh na lo cingin mi an kai ih an kaihnak ihsin hlawhhlang an ṭuantermi nute kha si ih taksa khal ṭawl nawnte, zonzai ei khop khal nei lo dinhmunte kha si. Na nu le na pa khuitawk an um. Na nu le na pa khuitawk ah ziangtin ka lo kuat sal thei ding, tiah thu sut. A nu le pa umnak hmun settawi theinak ding, contract theinak ding a sim. Cutikah cuih sammettu pa cu a va feh ih, kha, nan fanu ka hnenah mi pakhat in sammet man ah in pek ih cumi cu tu ka hnenah um. Ka zoh ah hin, a thu ka sut tikah hin hlawhhlang dinhmun a si. Curuangah ziangtin si nan hnenah ka lo khirh sal hngai thei ding timi kha a va sut hngai. Hitawk kan umnak hmun a si lo. Khai mipa hmuahhmuah ih an duhtawk an itpimi a khai nunau hlawhhlang nu kha kan hai lo. In kuat hlah aw. Nangmah te na duh le khatin kol men aw an ti. Cupa ih thinlung ah a thin a na tuk. Nan fanu a si maw ti le kan fanu si ti ko. An fanu cuvek dinhmun a thlengmi cu, aw, kan fanu cuvek dinhmun ih a thlen cu tiah zaangfak in in rak kuat aw, zaangfah ten zamrang ten ti ding a ruahmi kha a si ta lo. A linglet zawng in a khavek hlawhhlang nu kan hai lo, na duh le kol aw, an ti tikah a beidong ngaingai. Leilung tlun kan dinhmun kan zoh tikah biaknak ihsin khal siseh, leilung tlun ih nunphung dinhmun tampi ihsin khal siseh, nu dinhmun, nunau dinhmun hi zohniam a sinak zawn tampi kan hmu. Asinain cuih zohniam le mi namnuai rero ih a ummi nu a si lo le nunau ih dinhmun ah hin zohniam le nautat an si vek khin zianghman santlai lo dinhmun maimai an si lo. An nunnak sungah man a khung zetmi lungvar, thil ti theinak, huham cahnak an nei ve. Cumi cu tusun ah kan Baibal cang hril a simi Mipum Siarnak 29, 56, 59 le Korin kuat hnih bung 4 cang 7 cang 8nak sungah ṭhum aw in malte kan run laihlan theimi sunte run lailang dingah ka timtuah aw. Cucu ka lo sawm hngai. Moses hi Israel miphun hruaitu a si ih harsatnak phun zakip lak ihsin Israel mi hmuahhmuah a luatter suaktu a si ti cu kan thei. Ziangtlukin a mipi a hruai ti cu kan thei. Asinain Moses nu zo a si ti hi thei a har zet. Moses nu hi ziangvek dinhmun a si ih, ziangvek dinhmun ihsin a fapa hi a rak cawmdawl ih, hitivek dinhmun a rak thlenpi timi hi thei a har ngaingai mi a si. Baibal sungih kan hmuh sunte cu Mipum Siarnak 26:59 ah khan kan hmu ih, cutawkah kan hmuhmi cu Moses a nu cu Jochebed a si. Cu vial. Cuih Jochebed cu a pasal hi Levi a si ih, cuih Levi timi cu Judah sanlai thukham hlun sungah biakinn ti vekin tuih puanthlam temple sungih hnaṭuantu, Pathian ṭihzahtu, Pathian riantu innsang ihsin rak suakmi a si. Cumi in khai Moses nu Jochebed in fapa pahnih, fanu pakhat a nei hngai. Aaron le Moses an farnute Miriam a si timi thu hi an thuanthu sungah kan hmuh theimi a si. Ih kan thinlung sungah Moses thu kan ngai le veten, kan sim le veten thinlung sungah a lang zetmi cu Moses a nauhak lai dinhmun kha a si. Moses a nauhak lai ih a suah pek hrawng dinhmun ah khan Faro in Hebru mipa nauhak pawl hmuahhmuah cu nan that thluh ding ti thu a rak pek laifang kha si. Cumi dinhmun ah khan an thuanthu ah hin zo si upa bik ih zo sawn hi lailak an si ih nauta bik zo an si, ziangtluk an hlei aw ti a lang lo nain, kan hmu ban lo nain, hi Moses an neih ṭum ah hin hi Moses nu Jochebed le a pasal hi an tar zo, kum 100 luan veve an si zo. Curuangah kan Lai ṭong dan tak ih kan sim a si ahcun Moses hi a nu le pa in an tarkun hnu ih an neihmi si. Tarkun hnu ih neihmi te le fa hi sunglawi cuang, nu le pa nih kan duhdawt cuang, kan duat cuangmi a si. Asinain cuih Moses ih suah caan, tikcu caan a rak thlen tikah Faro in Hebru nauhak an suak thei lo, an that thluh ding. Sizung in nurse pawl, Hebru nunau pawl nau an nei sile, mipa an sile, an that pei. Thu rak peknak kha si. Cumi dinhmun ah Moses kha a rak suak ih a nu in a fapa cu a duhdawt tuk ih thla 3 te, mom lelli te kha si ding si khaw, duhnung takte fapa te, an tar hnu an neihmi fapa te cu a nu in a duhdawt tuk nain Faro kuttang ihsin ziangtin si ka luatter ding ti kha ruat ih a thup thei tawk a thuh cu caan tawite sung lawng si. Nauhak thla 3 a hung kim thlang cun a hung ṭap thlang, thawngvang a hun nei thlang. Cutikah thuh theinak dinhmun kha a um nawn lo tikah a nu kha a mang a bang tuk ih ziang a tuah? Nile tiva kap ah a feh. Hrambur lakah hi reed timi zanthing si lomi hrampi, hrambur ih tuahmi kuangte a tuah ih cutawk sungah a fapate cu a ret ih tidai lut lo dingin a cang thei tawkin a er ih hitawkah hin ziangtin si maw a luat thei pangah tiah a rak ret. Nu le pawl, nan thinlung sungah ruat hnik uh. Fapa thla 3, mom lelli te, hramlak ah nan hei hruai ding ih, cuih hramlak ah nanmah te nih a umnak ding hrangah kuangte nan tuahsak ding ih, cumi sungah nan fapate cu nan run ret ding ih, nan rut phit ding ih, lang lo dingin run erh ta in, tan hnik uh, nan thinlung ziangtluk a na pei. Nu le pawl, a hringtu nu le pawl cu sim lo, pa le pawl thinlung hmanah a na tuk. Mai hringmi fapate. Sinan ziang ruangah Jochebed in a fapa cu cutiin kuang sungah cutiin hramlak ah a tan? A duh lo ruangah si maw? Si lamlam hlah. A fapa a duh tuk. Asinan a hmailam nunnak a ruah tikah, hitihin keimah nih ka kol ringring a si ahcun, Faro ralkap pawl an ra ding, ka fapa a luat lamlam lo ding ti a thei. Cutiin a luat lamlam lo ding ti a theih tuk ruangah a duhmi le a sian thluahthlo lomi a fapa cu amah nih kuang sungah a ret ih hramlak ah a va retmi cu nu hrangah tuar a har tuk. Keimah nih ka tuar sawn pei, ka fapa ka sian lomi natnak keimah nih ka tuar ko sawn pei, ka fapa ih luatnak ding a si ahcun timi sacrifice, a thap awknak hi mak lawlaw a si. Cuti khin a va thap aw ih rehsiatnak le tuarnak le ninghannak hmuahhmuah cu ka fapa ih thihnak in keimah nih ka tuar sawn pei ti a thap awk ruangah Faro ih fanu in khai dinhmun ah, khatawk hmun ah ti a rak khol ih a hmu ih a rak kilkhawi ih siangpahrang inn ah zir ding a phunzakip a rak zir ih thiamnak phunzakip a rak zir ih Israel hruaitu tiang a rak cang. Jochebed hin a fapate khatite khin hramlakte ah tikapte a va ret lai ah a thinlung mitthlam ah hitawk ah ka va ret ding ih mi nan rak sar ding, an cawmdawl ding ih Israel hruaitu pi ah a rak cang leh ding ti khal a mitthlam ah a suai ban lamlam lo ding. Mitthlam ah cumi a suai ban lo ding. A suai ban thei sun cu ka fapa hi a nunnak a luat tal ah, thi loin a nunnak a luatnak a sinak tal ah, cute kha. Curuangah cun suahlannak sungah Baibal simfiangtu pawl nih an zingzoi vingvo tikah suahlannak sung ih Moses ih nu Jochebed in a fapate hitivek ih a va ret le a luatnak ding hrang a rak tuahmi hi cu tah a theih lomi nu ih duhdawtnak, tah a theih lomi nu ih thap awknak, sacrifice, in zirhtu a si, tiah an ngan. Jochebed in a ruah ban lomi, a thinlung sung khal a suangtuah ban lomi Moses a luat ih cuih a hung luatnak ihsin Israel hruaitu a hung can tikah tuisun tiang khalah thuanthu ṭha siar ding kan nei. Israel pawl ih hruaitu lawng si lo, kanmah tiang khal ih kan run siar dingmi le kanmah tiang khal ih kan nunnak lam in hruaitu Moses ih kekarnak, Moses ih lamhruainak kan ngah theinak ding hrangah Jochebed hi thuanthu ṭha, caan reipi a daihmi thuanthu tiang ih a rung tang dingmi thuanthu ngantu nu a si. A hmin hi a langmal nasa, asinain a tuahṭuanmi hi a mak nasa. Nu le pawl ih nunnak ah hin cutivek hi nan si. Mi mithmai ah, mi thinlung sungah lang lo zet ih nan si caan hi um thei. Nanmah le nanmah hman ziang si lo zet ih nan ruah awk caan kha um thei. Asinain cumi sungah Pathian in thil ti theinak lungvar vek ih man a khongmi cahnak nan nunnak sungah lo pek a si. Jochebed. A pahnihnak ah Deborah. Israel pawl hi siangpahrang an neih hlan sungah thuṭhentu timi judges pawl in an ṭul an samnak hmuahhmuah thu an relsak ih, thu an ṭhensak ih lam an rak hruai. Cumi lai ah Israel pawl hi ziang hmuah hrawng an um pei ti ka zingzoi tikah, hi Deborah ih a rak hruai hngai lai caan ah khin Israel mi pawl hi 2 million an um si. An mal lo. Cumi million 2 a simi Israel pawl ih thu le hla an buainak le an kar ih harsatnak lakih rak hruaitu judges, thuṭhentu tampi lakah Deborah tel ve. Nu hi mi men an si lo. Pathian in an lo hmannak hi tampi a um. Deborah ih nunnak kan zoh tikah hin a mak zetmi cu hitin si. Pathian in Israel ram dinsalnak ding hrangah Barak kha Sisera ralkap pawl va do hngai seh, Deborah va sim aw, tiah thu a cah. Cutikah ralbawi hminthang a si nain Barak hi a feh ngam lo cu. A feh ngam lo. Nangmah i thlun lo le ka feh lo ding a ti. Cuih ral va do ding hi ṭihnung a si ruangah Barak hi a feh ngam lo. Asinain Deborah ih a timi cu ziang a ti, a ṭha, ka feh ding. Asinain ral ka neh tikah zianghman hminthannak na ngah lo ding. Ziangahtile Bawipa in Sisera cu nunau kut sungah a pek a si. Pathian in Sisera an do reromi le Barak hman ih a do ngam lomi cu nunau Deborah hnenah a pek a si. Cutikah Deborah in ka lo thlun ding, feh aw ti tikah Barak khal cu va feh. A va feh tikah ṭihphah, ziang kan bang pei, in neh pei maw? Ṭihphah tein a va feh. Asinain ral do lai ih ralram ih an um lai khalah Deborah hin ziang a ti ringring ti le Barak ṭih hlah aw, ṭih hlah aw, nehnak cu kanmah ih ta so kha si. Nehnak cu kanmah ih ta so kha si. Pacang ṭha hman ih a ṭihmi kha cuih nunau nu in ṭih hlah aw, nehnak cu kanmah ih ta si. Pathian in umpi so khaw, ṭih hlah aw, tiah ralṭha tekin Barak kha a dunglam in, mino pawl ih theih ding kan ṭong asile a dunglam in Barak kha support rero, a bawm rero, a ṭanpi rero. Curuangah hruaitu pawl ih dinhmun ah hin, hruaitu ṭha pawl ih dinhmun ah hin an hnaṭuannak ah an beidong dah lo. Beidong cingcing pawl khi kan um asile kha kha hruaitu pitling kan si lo tinak a si. Hruaitu ṭha pawl hi harsatnak an tong lo, an tong lo maw kan ti? Tong e, an tong tuk. Asinain cuih harsatnak an tonmi pawl kha an bei a dong dah lo. Beidong lo ai ah ziang an tuah? An thinlung sungah ziang a um? Nehnak kan co ding, lungawinak thawn kan nunnak a khat ding, hlawhtlinnak kan co ding timi kha an thinlung sung um ringring ih lungtho zetin ti, active zetin, emotion zetin tuah dingmi kha thatho zetin. Meeting vun ko aw ih 12 sungih pathum va suah khalle, hallelujah, lungawi thotho. Kha kha hruaitu pitling pawl ih nunnak si. Khai nunnak kha, khai lungput kha Deborah in a nei. Amah ih a neih lawng hman si lo. Amah nih khan Barak kha cuvek thinlung lungput nei thei dingin a forh. Hruaitu pitling nu sungah um so kho. Hruaitu sinak, pitling sinak, ralsia pawl tla, khei ziangah cutin nan ralsia men ding hmen uh, ti mi ti ngam thei dinhmun le ralṭhatnak lungvar hi nu le pawl nan sungah um so kho. Deborah nunsak sungah um. Ka duh zetmi le cawng sehla himi cu va ṭha ve aw tiah ka timi nun pakhat cu Priscilla ih nun a si. Priscilla le Aquila timi hi an thuanthu kan thei ṭheu. Annih hi Rom siangpahrang Claudius in Judah mi pawl hmuahhmuah kha Rom khua ihsin a dawi hngai ruangah Italy ihsin Efesa khua ih rak cermi nupa an si. Cumi nupa te sungah khan, an thuanthu tampi sungah Tirhthlah bung 18 sungah hitin kan hmu. Tirhthlah bung 18 sungah Alexander khuami Apollos timi pa in, cumi pa cu Judah pa a si, Efesa khua a ra ih, Efesa khua ah lungawi thatho sin Pathian thu le hla kha a zirh ti a si. Tirhthlah bung 18 kan siar leh pei. Cutawkah hi Apollos timi pa hi Pathian Thuthang ṭha duh zet le a sim lawng si loin, ziang a si tile, ṭong thiam zet khal a si, ṭong nal zet khal a si, cule Baibal khal a thei tuk ti si, Pathian thuhla thei tuk. Thatho zetin Jesuh Khrih thuhla a sim, Jesuh Khrih duhnak thuhla a sim. Asinain vansiat ah khai Apollos ih a zirhmi Jesuh Khrih Thuthang ṭha cu hitin si ti a sim reromi kha amah cu thupi tukin a sim rero nain a sim ngaingaimi thu khi Jesuh Khrih thu si loin Johan ih baptisma thu lawnglawng rak sim reromi si ti si. Amah nih cun Jesuh Khrih thuhla ka sim rero tiah a ruat aw. Asinain a sim ngaingaimi cu Johan ih baptismanak thu lawnglawng a rak sim rero. Voi tampi Pathian Thuthang ṭha simtu le auphuang rerotu lak khalah hin Pathian thudik ka thei, Pathian thudik hi hitin a si tiah thei zet vekin kan aupi rero nain kan aupimi le kan au duhmi taktak a pelawk caan tampi a um. Sim rero, hihi ka aupi rero hmang kan timi khi a si lo di, thil dangpi tla kan au rero tlan ca a um. Cumi dinhmun ah Aquila ih nunnak le an pahnih, Priscilla le Aquila te nupa ih duh a nung zetmi cu hitihin si. Priscilla le Aquila te nupa in Apollos hi Pathian Thuthang ṭha sim cu duh zet, Baibal khal a thei zet, a sim rero ko nain a simmi hi a pialual timi khi an hmuh tikah ziang an tuah? An inn ah an sawm. Pathian lamzin thuhla kha fel deuh in an sim. Apollos, na sim reromi Jesuh Thuthang ṭha tiin a ra aupi reromi kha Johan ih baptisma thu so khaw, tiah ṭha tein an sim. Cumi zawn ah hin cawn ṭha taktak, a mawi taktakmi nun zumtu kan hrangah ṭha zet ding tiah ka ruatmi le kan tisual zet ṭheu hmang ti ka ruah ṭheumi cu hitin si. Aquilas le Priscilla te nupa hin mipi hmai ih thu a sim rero lai fangah, na thusimmi cu thu lo lakpi, cutin si lopi, tiah an rak el lo. Mi lakah hmualpho dingin tla an tuah lo. Dai tein an ngai hrih. Dai tein an ngai hrih ih a ṭheh hnuah khan inn ah ṭha tein an sawm. Inn ah ṭha tein an sawm ih, na zirhmi kha hitin so khaw, a pial deuh so khaw, Baibal ah cun hitin a um so khaw, timi kha ṭha tein an sim. Cutin an sim tikah ziang a um, a result timi khi kan zoh tikah duhnungza thil a rung suakmi cu ziang a si ti si le, Akhaia khua ah khai Apollos kha a va sim. Thuthang ṭha a va zirh. A va zirh tikah Pathian zaangfahnak thawkin zumtu a rak si ciami pawl hrangah bawmtu ṭha zet a va cang. Zumtu lamzin pialtertu ah a cang lo. Ziangahtile Aquila le Priscilla te nupa in a pial deuh ih Thuthang ṭha sim reromi kha an rak remsak. Curuangah Akhaia khua va thlen ahcun Pathian ih hman zetmi, Pathian hrangah sunglawi zetmi pa a va cang a si. Voi tampi ah hnaṭuanpi karlak thu le hla khalah, innsang nu le pa karlak thu khalah, kawhhran sung le mibupi hnaṭuannak khalah, cutin si lo, an i ti dan kha cutin si lo, ni cu tiah kan mipi hmai le thu sim rero le ṭuan rero lai ih kan soisel awk le kan rel awk khi hmailam ih ṭhansonak hnakin dunglam ih in dirtu sawn a si. Cuhnakin kan zir duhmi le hitawk ih Priscilla ih nun ka duh zetmi cu, cuhnakin pial deuh ih kan thei awk a si le, kha in rak leng aw, thaithawh tla kan nei tlang pei, zanriah tla kan nei tlang pei tiin na zirhmi kha cutin a si deuh lo so khaw. Cucu pastor pawl tla cuti in sim ṭul caan tampi um thei. Kan theihmi le a si ngaingaimi a pialmi khal a um thei. Cumi zawn ah hitin si lo so kho maw tiah in sim ṭul caan khal tampi a um ṭheu. Cumi hi Khrist lai nunnak ah ka uar taktakmi a si. Cumi nun hi nei cio sehla tiah ka thinlung sungah saduh ka that zet si. Voikhat ah cangan thiam zet pakhat a um ih, Dale Carnegie timi pa a si. Lam a leng ih lam a len phah ahcun falano nawnte kum 10, 12 kiangkap hrawng lamzin kiangah mithmai nuam lo zetin khukheng pawl, pakan, beel kholh rero. A zoh phah ih a mithmai a nuam lo taktak tikah khan a va pan ih, "Falanu, nang hi mi menmen na si lo nain na thei aw lo so khaw," tiah. Cu vial. Khuitawk mi na si ziangziang ti khal a sut lo. "Nang hi mi menmen na si lo, asinain na thei aw lo," a ti. Lam a feh. Cutikah khai falanu kha thu a ruat nasa, "Ziang ruangah hi putar pa hi te, rai thil dang le mi biak fawn lo, nang hi mi menmen na si lo, asinain na thei awk lo ruangah si, i timi hi ziang ruangah si? Ziangmi si mi menmen ka si lonak cu?" a ti. Amah le amah ruat aw, hnipuan hrukmi le mi menmen si lonak ding pakhat khal a um lo, a thei aw lo. Thlalang a vun zoh aw hnik le mi menmen hnak hman in nauta sawn in hmu aw. Asinain ziangah kha pa nih mi menmen na si lo ti in ti timi kha a thinlung sung a zoh aw ih thlalang sung khalah a zoh awk deuhdeuh tikah kha amah kha mawi deuhdeuh in hmu aw. Kei hi mi menmen ka si lo nain ka thei awk lo ruangah hitin ka um timi thinlung kha a thei awk ringro tikah a nunnak sungah cumi thinlung in motivation a pek. Mi menmen ka si lo. Cumi inntekte hin fapa pahnih an nei ih, caan tawkfang a vung rei tikah Dale Carnegie ih a office cabuai parah wedding invitation mawi taktak a ra thleng. A zoh ih monu khal a thei lo, mopa khal a thei lo, monu ih nu le pa a zoh ih pakhat khal a thei lo, mopa ih nu le pa khal a thei lo. Ai, ziangah cumi mopuai sawmnak cu pakhat hman ka theih lomi cu ziatin so a mopuai sawmnak le wedding card le a sa ek le mawi in a so fawn si. A sungsan, a sungsan, a sungsan ih netabik a theih ngahmi cu ziang a si? Falanu pakhat khatawk ih lamzin a len lai ah lamzin kiangah mithmai nuam lo zet ih belkheng a kholh rerotu nu, cumi nu cu mopuai sawmtu nu rak si. Ai, ziangtin tiah mangbang takin Dale Carnegie in vun zoh lai ah cumi nu tein a rak ding ih, "Siapa, voikhat a lamzin na leng ih, lam na leng ih, kei hitawkah thinbang zetin, thinnau zetin ka um ih, cutawkah khan nang hi mi menmen na si lo nain na thei awk lo ruangah so khaw in timi kha ka thinlung sungah hnapi in hna ṭuan. Curuangah a cang thei tawkin man neimi ka si ti khi langter ka tum. Ka innsang hrangah ziangtin a ṭha bik in hna ka ṭuan ding ti kha ka tum. Kan inn ah hin an innsang fapa pahnih an nei. Ziang an ṭul, ziang an tuah le ka tuahsak hngai le ṭha timi hnaṭuan ding an suah caan ah an rak tlun caan tikah khan a cang thei tawkin ka tuamhlawm hngai vivo tikah tu hi khai inntek pa, ka inntek pa ih fapa upa thawn tu hi nei ding kan si. Nangmah ih ṭongkam khat ruangah a si ti." Ziang si lo te, a hnaṭuannak inn neitu ih fapa ih monu a cang. Hitawk ih tomi nu le pawl, fala pawl, menmen nan si lo. Nan thei aw hrih lo si le, nan thei aw hrih lo men si. Mi menmen nan si lo. Pathian in nan nunnak sungah lungvar vekin man a khung zetmi an lo retsak. Korin kuat hnih bung 4 cang 7 le cang 8 kan siar tikah hitin kan hmu. Pathian sunlawinak kan theih theinak dingah kan thinlung sungah Pathian in thutak in phumsak. Cuih in phumsakmi cu kan nunnak sung kannih hi cu khai thudik le Pathian ih thu retnak leibel vek fang men khi kan si. Leibel men fang khi kan si. Asinain a sungah Pathian ih in duhnak le Pathian in tlennak lungvar mankhung in retsakmi kan sungah um. Cang 8nak kan run siar tikah cuih kan sungah lungvar mankhung Pathian in retsak ruangah ziang a ti, kilkip in rial nasat kan tong nain kan kekzam lo. Ziang kan kekzam lo. Kan sungah ummi lungvar Pathian ih in retsakmi ruangah. A caan caan ah awlok in kan um, asinain kan bei a dong lo. Hrem kan si nain tansan kan si lo. Tuahmawh kan si nain siatsuah kan si lo. Kan thinlung sungah Pathian ih in retsakmi lungvar cu a um so kho. Kawlram kan um lai ah zumtu pawl kan ṭhannak le kan thlarau in cawmdawltu zet ih ka theihmi pakhat cu Bible Conference kan neihmi si. Pathian Thuthang ṭha zirkhawmnak kan nei ringring. Sinain hitawk kan thlen tikah, ramleng kan thlen tikah conference khi kan nei lo ih kan neihmi cu crusade si. Pathian thu le hla ih ṭhansonak ding rang in cawmtu ngaingai khi kan neih lonak a rei. Sinain tuah CBN in dinhmun in kan zoh tikah CBN in nubu in, hiti cu kan thlarau hngetkhoh taktak ih kan dinnak ding hrangah cun Bible Conference a ṭul, nubu conference kan neih a ṭul, nubu kan dinhmun hi kan khaisan a ṭul timi conference an vun tuah tikah voi hra an tuah thlang. A hmaisa bik ah kan ti thei pei maw tiah an thinlung sungah an ruat thei men. An vun tuah, vun tuahtu tla cu, "Hei, kan Kawlram hlan nu le pawl tam tuk an rak feh ih ṭha an ti tuk ih an hlawkpi tuk. Pa le pawl ih hi thil ṭha si ual kan ti voi thum kan tuah thei ve." Kannih tla voi khatnak, voi hnihnak hnakin voi thumnak cu kan ṭhahnem zet. An nu le pawl neta bik tu Iowa ih tuahmi CBNA conference an tuahnak ihsin an siamah pawl ih zirhmi, an kaihruaitu pawl ih an simmi Thuthang ṭha pawl hi an va ngai tikah, cumi cu keimah hrang rori sual. Timi an nunnak sung an fiang. Cuih an nunnak sung an fiangmi thawn kha an rak tlung ih tukum 2024 sung ih kan kawhhran in program thupi zet kan neihmi pahnih kha in vun hoha tikah zangkhai tukin ken karpi si lo sawm. Nu le pawl, nan sungah Pathian in cahnak, thlarau thazaang, thilti theinak, huham, lungvar an lo retsak si. A thupi zetmi cu ziang a um ti si le, cuih in retsakmi lungvar kha kan hman a ṭul, kan langter a ṭul. Gideon le Midian pawl ih dovawknak thu kha kan sim tam zet ṭheu. Gideon hi Israel mi aiawh in Midian dotu dingah Pathian hrilmi a si. An dovawk dan zoh tikah khan Israel mi pawl in an dohmi Midian cu a let li in an tam. Minung dinhmun in ṭih an nung tuk. Asinain Pathian in ralkap 32,000 thawn an pok zing tikah, "Ei, ei, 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 tam tuk, tam tuk, khavekin na va do ih nan va neh asile Pathian in umpi ti si loin kan cak tuk ruangah nan ti ding, na ralkap hmuahhmuah hlon thluh aw, cawlter thluh aw," a ti tikah 32,000 ihsin neta bik 300. Ziangtluk ṭih a nung. Asinain Pathian in, "Khatin va feh awla minung pakhat neh vekin na neh ding." Pathian in thukam. Midian pawl umnak hmun khan va kulh. Gideon in kha minung 300 kha hmun thum ah a ṭhen hngai. An kut sungah torch, meisa vannak a pek hngai, tawtawrawt a pek hngai, ka tuah vekin nan tuah pei. An va kulh ṭheh tikah nan tawtawrawt kha nan phawt pei ih nan meisa a lang nan meisa nan kenmi kha nan khuai thluh pei. Meisa cu hitite nan vun khuh awk lai ah khan a lang hrih lo. Asinain cumi kha Gideon in a khuaiter hngai. A khuaiter hngai tikah an kenmi meisa cu a kuai, a tleu a lang ṭhang. Cule tawtawrawt thawn a phawter hngai ih an aupimi cu Bawipa le Gideon hrangah hmaisa bik ah Bawipa Pathian a salter hngai. An va doh taktak tikah cun Midian pawl cu an thin a phang tuk ih anmah le anmah Pathian an thinlung a molhter, anmah le anmah sin tuahmawh awk thluh. Gideon pawl in va kap lo, an va that lo, hriamnam an keng lo pi. A ziang cumi torch light le tleunak le tawtawrawt thawn cu ziang si mi an that ding? Midian pawl anmah le anmah an that aw. Ziangmi si an nehnak? Tleunak le tawtawrawt aupinak, Bawipa le Gideon hrangah. Curuangah nu le pawl, Pathian in in lo pekmi, nan sungah lungvar ih a lo thuhsak hngaimi, lo retsak hngaimi kha ret ringring hlah uh si. Ret ringring hlah uh. Khuai hnik uh. Nan tleunak kha langter hnik uh. Cuih nan tleunak nan lanternak ihsin Pathian thluasuah nan hnenah thleng ding a si. Cubangtuk in telmi kawhhran khal in nu le pawl sungih Pathian nih tleunak a pekmi, huham a pekmi khi hman theinak caan on uh si. Kan nunnak thuhmi phorh thlang uh si, tleuter thlang uh si, hmang thlang uh si. Curuangah kan nun ihsin Pathian a sunglawi ding a si. Pathian in sunlawinak co hram seh.